20 шықәса инареиҳаны иҵуеит абри аҭыԥ аҿы амилаҭтә галереиа ахыбра аиҭашьақәыргылара азыԥхьагәаҭоуижьҭеи. Аамҭак азы аргыларатә усурақәа хацыркын, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны аусурақәа аанкылан. Иахьа уажәраанӡагьы амилаҭтә галереиа ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркым. Ҳҭыхратә гәыԥ ҳҽазаҳжәеит аԥсуа ҟазацәа русумҭақәа ахьцәырырго амилаҭтә галереиа ахыбра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш аилкаара. Пушкин имҩаду уанысны уанцо ари аихагыла убарҭам, иаакәыршан ашәшьи амаӷеи ахылҿиаахьеит, аха уаназааигәахалак иааԥшуеит аԥхьаҟа ақалақь ахаҿра азырԥшӡаран иҟоу архитектуратә баҟа. Акыр шықәсқәа ҵуеит амилаҭ сахьаркыратә галереиа абри ахыбра еиҭашьақәыргылан арахь аиагаразы ацәажәарақәа цоижьҭеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба уи аҭыԥгьы азылихит. 2004 шықәса рзы ари ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аԥара азоужьын, аусурақәагьы хацыркын, иԥсахын ахыб, еиҩкаан ауадақәа, анаҩс еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны аусурақәа аанкылан. Нас сара схаан, 2005 инаркны 2011 шықәсанӡа аминистрраҿы аус анызуаз, уи азҵаара, хымԥада, ицәырҵхьан, уи аԥхьаҟагьы ицәырҵхьан акыр. Аха ус иӡбаӡамкәа ҳааиуан. Ишааз ус, 2009, 2010 рзын абри аиҭашьақәыргылара азыҳәаны архитекторцәа ара иааны аус руан, Новосибирскынтәи архитекторцәа, убырҭ идырбаны, ирыдҵаны, атопографиатә хсаалақәа ҟаҵаны, нас абри ишырҳәо еиԥш раԥхьатәи ааинырсла, предварительный ҳәа изышьҭоу апроект, убри адәахьтәи, аҩныҵҟатәи асахьақәа шыҟало ареконструкциа ҟаҵаны, абас иҟаҳҵеит 2010 ашықәс азыҳәан. Избан уи зыҟаҳҵоз? Уи зыҟаҳҵоз уи азыҳәан акәын, абри Урыстәылатәи аганахьала иаауаз акомплекстә цхыраара иҭагӡаны, 2013 шықәса азыҳәан иҭаҳартәарц азыҳәан. Нас убысҟан 2013 шықәса анҵәамҭаз инҵәон актәи абри иаауаз атранш ҳәа изышьҭоу абри аурыс еиԥарақәа аекономикатәи асоциалтә цхыраара аганахьала. Акомиссиа аҟны ишьақәдырӷәӷәар акәын, ирыдыркылар акәын, нас апроект иаларҵар акәын. Ус изыҟамлацеит. Иҟаз предварительный проектоуп. Аԥсны акультура, аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәоит, амилаҭ галереиа иақәнаго ахыбра ҿыц аргыларазы ахарџь маҷымкәа ишаҭаху. Аԥсны агалереиа аҟазаара, акультура ишаҭаху зегьы ирдыруеит, аха даара иҳаракуп иара абиуџьет, ари ижәбо аихагыла адагьы иҵегь иацҵатәуп. Уаҟа аҵәахырҭақәа зхатәы режим змоу, нас аекспозициа ахьымҩаԥысуа, нас иара ареставрациатә усумҭақәа ахьымҩаԥысуа. Убри аҟнытә, нас, убырҭ ашықәсқәа рзы амузеиқәеи, атеатрқәеи, абиблиотекақәеи аремонт аныҟарҵоз, ианеиҭашьақәдыргылоз иахьаламлаз, нас, ҳгәы иалоуп, аха иҟалап, лшарак ҟалар, ҳара убас алшара ҳаур, абри рызегьы рымчқәа еилаҵаны ишьақәдыргылар. Амилаҭ галереиа ахьыргылахо аҭыԥгьы машәыршақә иалхмызт, лҳәоит Ельвира Арсалиаԥҳа. Ари амҩаду беиоуп акультуратә усбарҭақәа рыла. Ари аҭыԥ аҿы ишыжәбо еиԥш, зныкымкәагьы ацәажәарақәа мҩаԥысуан, абри Пушкин имҩа акультуратә аллеиа ҳәа иахьӡҵарзар, избанзар, араҟа иара амҩа шмаҷугьы даара ирацәоуп акультуратә усбарҭақәа. Ара ишыжәдыруа еиԥш иҟоуп ахәыҷтәы галереиа Аинар, нас аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа, нас амилаҭтә ҟазара ацентр, аԥсуа театр, убри ари уажәы ари агалереиагьы ргыланы ара ианыҟала, ҳәарада, Аԥсны иаҭаауа асасцәа зегьы рзы иара абри акультуратә мҩа инанысны ицаргьы, даара ирацәоуп аинформациа ирнаҭо. Иазгәаҭатәуп, иаарласны аҵәахырҭатә галереиаҿы ишьҭыху змаӡам асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа, иара иақәнаго даҽа хыбрак ахь ианиагамха, иаанханы иҟоу ааха роур шалшо. Аҟазацәа русумҭақәа зегьы рыҵәахырҭа абри ауада ауп. Араҟа асахьақәа рыдагьы уԥылоит амҿы, аџьаз, акерамика иалху скульптурақәа. Рыцҳарас иҟалаз, ара ишьҭыху змаӡам аусумҭақәа иахәҭоу хылаԥшра рымаӡам. Уи иаанаго милаҭ галереиа аусзуҩцәа рус рзынамыгӡеит акәым, аха дара ирзаԥҵам урҭ рыҵәахразы аҭагылазаашьа бзиақәа. Арҭ аусумҭақәа зегьы рхатәы знеишьақәа рымоуп, иҟоуп аԥхара знаало, иҟоуп изнымаало. Ишыжәбо еиԥш, ари ауада хәыҷуп, аусумҭақәа зегьы еиқәуп, уи дара рзы иԥырхага дууп. Аусумҭақәа ахьгылоу, хымԥада, аахара ауеит, избанзар, ари ак ҭугароуп, ирылугароуп. Шаҟа еиҵәаҵәаны игылоу жәбоит. Акы анрылуго, иахҿыкәыршаау абри аҿырԥшӡага ҳәа, ишԥарҳәо, арама, цәымҟьара ауӡом. Убри азыҳәан аусумҭақәа зегьы-зегьы аки-аки еидакьымсло. Ус ауп амузеи бзиақәа рҿы шыҟоу, ааигәа џьара ҳаҟан, иаҳдырбеит аусумҭақәа дара-дара еикьымсуа. Дара-дара еикьымсуа, еихагыланы хьхьынӡа иҟоуп асеткаҿы. Аха иара убригьы иеиҵаханы иҟоу асистемоуп. Избан акәзар, уажәтәи асистемаҿы аусумҭа акы, иара абри аписьмо зҭарҵо аконверт еиԥш, иара иатәу, иара иазшәо аҭыԥ. Ара ҳа ҳаҩналоит, алашара ҳаркуеит. Ара ҽынла ԥардақәа кнаҳауп, аха зегь акоуп, амра ӷьуп. Абарҭ амра ӷьыреи абри алашареи ааиуа, ҳа иаабаӡом, уи лаԥшыла иҳазгәаҭаӡом, аха шықәсык, ҩышықәса, 10 шықәса, шәышықәсалагьы ицар ами, абни ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иара дара ирызку аконвертқәа ирҭаӡахны иҟаҵошәа иҟоуп. Ҳара ҳҟны уи аҭагылазаашьа аныҟалогь сеидру, аха мышкызны ҳа ҳхатәы галереиа ҟалозар, амузеи ҟалозар, са сахьаанхома, даҽаӡә дыҟалома, абарҭ асистемақәа дрызхәыцроуп. Амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аиҳабы Сурам Сақаниа иажәақәа рыла, аибашьра ашықәсқәа рзы агалереиа ааха дук амоуӡеит, ибжьаӡыз аусумҭақәа ҳәа акгьы ҟамлаӡеит. Аибашьра ҟалаанӡа, аибашьраангьы абжьысра ҟалеит ҳәа ҳҳәаратәы, шьоукы иҩналан иԥыржәеит, ирбылит ҳәа ҳҳәаратәы иҟаӡам. Аибашьра ашьҭахьгьы уеизгьы-уеизгьы абри ула иабаны иԥхасҭахеит абас ҳәа ҳазҳәаӡом, аха уажәы-уажәы иангәарҭо, агәаҭарақәа цоит, аҭаҩрақәа цоит, иҿыцу ашифрқәа рықәыргылара цоит, избанзар инвентаризациа, ари даара акыр ҳазхәыцит, абри знапы иану иареи Лашәриеи сареи, аха унадыххыланы, абри абас ауп ишҟаҵатәу ҳәа ҳазҳәогь дҳамаӡам, аха нас ҳара ҳашәҟәы аҭагалашьеи аспецифика иамоу ҳазхәыцны абас, абас ҳәа ҳалагеит. Ҳаналага иаабоит џьара ишкылҵәо, икылызҵәаз уи ҟалоит иаҳамбахәаҷазар, икылызҵәаз уи ҟалоит асахьаҭыхцәа дара ианыҟарҵоз иақәнагаз, абри ашшы иахьыршьуаз, да, ахәша ахьыршьаанӡа изладырӷәӷәоз, иақәнагаз ахьреибашьызар, уи атехнологиа, живопись уҳәар ҟалоит. Егьыс сара изысымҳәои, иҟоуп аусумҭақәа абри аԥхарреи ацәаакыреи рыхҟьаны, вот, Хәыта Туканич итәоума, даҽаӡәы дыжәдыруеит, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы дуӡӡа ҳа зегь ҳарҵаҩы иакәын. Аусумҭақәа абри ашәыгақәа еиқәырымҵо, ашәыгақәа еиқәырҵаҟан еидыҵуеит, еидыҵуеит. Ари амилаҭ галереиаҿ ишьҭоуп 4000 инарзынаԥшуа 19-тәи ашәышықәсқәа раахыс ҳаԥсуа ҟазацәа рнапы иҵырхыз аусумҭақәа. Агалереиа ишахәҭоу еиԥш аус ауртә аҭагылазаашьеи алшарақәеи амам. Сурам Сақаниа иҳәоит, еиҵагылоу аҿар рааӡараҿы амилаҭ галереиа хыбра акыр шаҵанакуа атәы. Астудентцәа аауԥхьозаргьы, иахьаауго аҭыԥ ыҟам, ак дҳарбап ҳәа ҳалагаргьы, аусумҭақәа ԥырхага раҳҭар ҳәа ҳшәоит, иҳәоит уи. Ижәдыруазар акәхап, Чачба иусумҭақәа Аԥсны иҳамоу зегьы абрауп иахьыҵәаху. Третьиаковтәи агалереиа аҟынтәи ТАИС ҳәа, Министерство культура реимадарыла гәыԥҩык ааны иҟаны еиуеиԥшым аспециалистцәа, убарҭ иааз дрылан ТАИС ҳәа ареставратор, қәра дула аус зухьоу Третьиаков аҟынтә, лара ԥҳәыск илықәра ыҟоуп. Ҳусумҭақәа анылҳарба, абарҭ иреиӷьӡоу, иреиӷьӡоу ҳәа иалхны, ас иқәгылазар иашаӡам лҳәеит, урҭ лҳәеит, абри ҟаҵаны иҭаҵазароуп лҳәеит. Ишылҳәаз ала иҟаҳҵеит, шәахәаԥшыр ижәбоит, абра ачемоданқәа реиԥш аиашьақәа ҟаҵаны, аҳауа анеиртә еиԥш, абас иҟаҵаны, ирҭаҵаны, иҵәахны иҳамоуп. Иахьатәи амилаҭ галереиа ахыбра аҭагылазаашьа уадаҩуп, араҟа аус зуа акырынтә ауадаҩрақәа рԥылахьеит. Зныкгьы азааигәара иҟоу ахыбра амца акхьан, аусуцәа рыбзоурала амца агалереиа ахыбрахь ииасаанӡа игәарҭан аусумҭақәа еиқәырхан. Акыр шықәсқәа инеиԥынкылан араҟа ахыб ақәа кылсуан, аҭӡамцқәа кыдыбгон. Амцарцәаҩцәа анааи, иаҳҳәеит, ашырҳәа аӡәы инашәҭар ҟалаӡом, аԥшыхәра ҟашәҵароуп ҳҳәан, ирзаҳарҭеит, ашә рзаҳарҭеит, хыхь аҭуан ихалан, Алу иахьынтә иаауаз, избанзар, ара ҳа ҳҟын ҳара игәаҳҭеит, џьаргьы амца акӡам, алашарақәа ҳмырцәеит, егьи аҟынтәи афымца алашара, амца анаркыртә еиԥш ҳа ҳҟын иҟаӡамызт. Алу иаауазар, џьарантә иаауеит, ахыбаҿы иакым, аҽаџьара иакым, абанкаҿы иакым, игәашәҭароуп ҳәа игәарҭеит Анцәа иҟынтә, аӡы ақәҭәара амца андырцәоз идырцәеит, ҳара ҳахь аӡы иҩнамлаӡеит, аха ахыб ԥырымҽыр амуӡеит. Ахыб ԥырҽын, Анцәа иҟынтә убри ахыб иԥырҽыз амцарцәаҩцәа иҳахәеит, мызкы аҟарагьы ҳахьчон, 18, 25 мшы аҟара иҳахьчон, хыхь ахыб атент ақәҵан егьин, аха ахыб цырцыруа иҟарҵеит, иахьа уажәраанӡагьы ақәа кылсӡом. Асахьаҭыхыҩцәа ракәзар, иазгәарҭоит амилаҭтә галереиа иахәҭоу аҩаӡараҿы ишыҟам. Ҳара ҳусумҭақәа ракәым аус злоу, еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Бубнова, Чачба уҳәа ирацәаҩуп зусумҭақәа араҟа ишьҭоу. Ҳмилаҭтә хаҿра, ҳкультура аазырԥшуа акы акәны иҟалароуп амилаҭтә галереиа ахыбра, аха иахьазы игәықәдажьуп рҳәон урҭ. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, иарбан жәларызаалакгьы, раԥхьа идыргылақәоу иреиуоуп амилаҭ валиута ҳәа изышьҭоу, амилаҭ беиара ҳәа изышьҭоу, раԥхьа игылоуп абри, нас, асахьаҭыхратә галереиақәа, избанда убри гәаҟра дук иақәшәаргьы, ирыхьчоит, абри акахьыр ҳәа иахӡыӡаауеит. Ҳара ибзианы иаадыруеит, абри Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡаан Ермитажынтәи Микоиан инапы аҵаҩны усумҭақәак, избанда абџьар ҟарымҵараз ԥсыхәа рымамызт, абни абџьар злаҟарҵоз амал рымамызт, абни асахьақәа ҭины иҟарҵан, иахьа уажәраанӡа абни аӡбахә дмырцәаӡац убри шԥаҟарҵеи ҳәа, иҭитәымызт ҳәа убра усумҭақәак ахьырҭиз. Ҳара иахьа, аиаша азыҳәан, ҳсахьаҭыхратә галереиаҿы имаҷӡам аусумҭақәа абраҟа иҟоу. Ари аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭа мацара акәӡам. Ара милаҭ рацәала СССР еилаҳаанӡа аколлекциа иеизаз зегьы усумҭақәа абраҟа иҟоуп. Иахьа даараӡа иаҳҳәа-иаҳӡа аҭагылазаашьа ибааԥсуп, ҳазыгәырӷьо ҳәа акгьы ҳамам агалереиа аӡбахә ала. Абра асахьаҭыхцәа пленер ҳаман, Ростов асахьаҭыхцәеи дареи ҳареи, убра Пухляковка ҳәа апосиолок ыҟоуп, убра ҳарган, убра акәын иахьымҩаԥаагоз. Абни апосиолок аҟны амузеиқәа ҩба рымоуп, агалереиа рымоуп апосиолок аҟны. Ҳара иахьа аҿар ҳааӡоит. Астудентцәа ыҟоуп, идҳарбо абарҭ аусумҭақәа излаҳааӡо агалереиа ыҟазар инаганы идурбоит, иднарҵо рацәоуп, ара еилагылоу ара иаганы иурбои? Угәы иахәаратәы иҟоуп амилаҭтә галереиа аусзуҩцәа рҭагылазаашьа шыуадаҩугьы ацәыргақәҵақәа рхы ахьрыладырхәуа, дара аԥсуа ҟазацәа рнапкымҭақәа аҳәаанырцә иӡырыргоит. Ҳамч еилаҵаны, аҳәынҭқарра амч ҳалаҵаны, ацәыргақәҵа, дара Аминистерство культуры Урыстәылеи Аминистерство культуры Аԥсны иҟоу аиҿацәажәара рыман азыҳәан, декабр азыҳәан еиқәҳаршәеит 48 усумҭа ҳгалереиа аҟынтәи Москва ацәыргақәҵахь агара. Урыстәылатәи иҿыцу иахьатәи аҭоурых зҳәо амузеи ҳәа. Азал аҿы инықәыргыло инеиҭага-ааиҭаго, инеиҭага-ааиҭаго иҟаҳҵеит ацәыргақәҵа, акнаҳара ҳацхрааит, икнаҳҳаит, ианаҳрыцқьа, иԥшӡахеит. Исҳәарц исҭаху уброуп. Иԥшӡаз ацәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Ацәыргақәҵақәа галатәуп. Избан акәзар, Урыстәыла иҭыху асахьаҭыхыҩцәа рхеидырхәа шәыгақәеи, дара рыԥсабареи, ара иҭыху асахьаҭыхцәа рхеидырхәа шәыгақәеи, ара иҭырхуа аԥсабареи зынӡа еиԥшӡам. Аҳәынҭқарратә галереиаҿы аусура егьа џьабаа ду аҵазаргьы, араҟа аус зуа ргәы карыжьуам. Ирҳәоит, ҳара ҳхықәкы аԥхьаҟа хыбрак ҳауны ҳҟалар, ԥырхага рымамкәа, аҟазацәа русумҭақәа зегьы аԥсуа жәлар дырбар ауп. Араҟа иҟоуп ицәырҳамгац аусумҭақәагьы. Убасҟаноуп ҳџьабаа баша имҩамсит ҳәа аназыҳаԥхьаӡо, рҳәоит агалереиа аусзуҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.